Na veiwekani sa bucini makawa sara, e vakatakila tale, vakatakilai tale ena nodra sa mai kacivi na turaga ni taukei ni Sogalaca ena nodra cabe tiko yani vakavanua na veiyasana vakaturaga ena noda vanua, ra kauta vata tiko yani kei ira na isema ni veiwekani, ia sa buli taumada, ia e vaqaqacotaki tiko ena gauna oqo. Eda sarava na veisiga sa sivi me yacova toka mai na mataka nikua, nodra sa dabe na lewe ni yasana Lomaiviti. Ia sa na noqu vanua vakaturaga i Kubuna. Gone turaga Tui Kaba na Vunivalu. Ena kena lotu na italatala qase ni wasewase, na gone turaga na Tui Lutu. Tou sa dabe na turaga ni vanua ena nomudou yavu vakaturaga. Dou dau keveta, dou dau maroroya, dou dau oneva na nodatou vanua vakaturaga ena siga nidai. Sa cabe e dua na siga vou, sa cabe vata kei na kena nodra ituvatuva na Kalou. Sa kaci na Kalou ena keda maliwa, sa kacivi ira me ra sa liu yani ena ilakolako ni veiqaravi. Sa cabe saka na siga nidai, o ratou na wekamudou mai wai. Sa na cabe na yasana Lomaiviti ena nodra veiliutaki na yavu tu, gone turaga Tui Wailevu. Sa ra dabe na turaga ni veitinikarua, na yavusa, na tikina, na lelevu na yasana Lomaiviti. Sa cava ni lakolako ka kena cava tiko na liuliu ni bose ni yasana, vaka kina na Roko Tui Lomaiviti. Me ra mai vakatakila na nodra veiwekani ki na vanua vakaturaga. Me ra mai vakatakila ni ra sa tiko na loma ni vanua. Sa dua na isevusevu lailai sa kau mai wai. Sa kaukauwa na biau, kaukauwa na cagi, sa sega na drauna, sa sega na tolona. Sa koya ga mai na kena waka, dou vosota, sa lailai. Sega na ka tu mai wai, na isevusevu ga sa tiko loma ni vale. Me ratou ciqomi, me soli galala vei ratou, me ratou qarava na nodratou itavi ena siga nidai. Ena loma ni veiqaravi sa da veiqaravi tiko kina. Sa lala na yavu tu ena Sogalaca. Sa ra bale na kedra vunivesi, sa tabalesi. Sevusevu ni vanua Lomaiviti. Me kauaitaki kina na dra vakavanua, vakaturaga, sa tiko loma ni vale, kere mo dou ciqoma. Kemuni saka na Tui Kaba na Vunivalu. Me ra vosa vinakataki na yasana Lomaiviti. Era na nomuni tamata era sa dabe ena siga nidai. Sa cabe na vosa ni yaqona. Ena loma ni vanua vakaturaga e Kubuna, Tui Kaba na Vunivalu, kei na kena italatala, kei na kena imuri yatu. Tarai saka na isevusevu vakaturaga. Cecere saka tiko na kena itikotiko vakaturaga. Sosoko saka tiko na dra ni veiwekani vakaturaga mana. Ei, dina. Kacivi saka tiko na yaqona, na yaqona na isevusevu ni vanua, na isevusevu vakaturaga. E kacivi vata kei na kena vosa, sa voqa ena domo i levu. Ni sa tukuna ni sa curu mai vale na gone ga i vale. Loma saka ni yasana vakaturaga o Lomaiviti. Ni sa tiko saka na gone turaga na Tui Wailevu ena vuku ni nodatou vuvale levu. Ka cabe mai daidai. Sa muria lako ga mai na nona ituvatuva kei na nona inaki na Kalou. Mo dou dabe vakaturaga ena mataka edaidai. A isevu ni veiqaravi ena mataka edaidai. A cabe saka mai na weka i Kubuna mai wai. Mo dou sa mai dabe vata. Ni vakarau vacagau na siga nikua na kena ibalebale kei na kena inaki. Au sa kaciva na ekeseni isevusevu ena rokova, ena doka kei na vakavinavinaka. Vaqarai lomalagi, Kalou levu o Jiova, me sobu na nona veivakalougatataki Au kalougata na turaga veiwekani na cabe mai na mataka nidai. Ra kalougata na wekamuni Kubuna. Na gole ena vakacegu, na gone nei Sogolaca. Sa liu ena kemudou maliwa na turaga. Draki vinaka na draki ni veiqaravi edaidai. Cecere saka na kena itikotiko vakaturaga, sa tubu saka na lotu i Jisu mana. Ei, de na tabasaka. Na yaqona saka liu, a liu, a liu, a liu. Amdo, do, amdo, do. Naka saka. Dua noqu gone vakaturaga, keitou sa kerekere me keitou sa baki caca tu mada yani. Tama. Ua. Vakaturaga dina tu i Navanua. Valelevu i Kubuna. Vei ira beka na kena itaukei na gone turaga na Tui Kaba, na turaga na Vunivalu. A dabe na vuvale vanua ena loma ni nodatou itikotiko vakaturaga. Dabe na wekadra na gone turaga na Roko Tui Bau. Na veivuvale vanua doka vakatini sa ra rai mada oti tiko mai. Ena vuku ni oloolo ni rarawa mai solegia koto na nodatou dela ni soso vakaturaga ena vica na siga sa mai dro. Dou rai noqu gone vakaturaga, dua na iqaiqai sa cabe mai ena siga levu ni siga nikua. Au sa mai kena tamata, meu sa mai vakaliligia na kena vatu ni vanua. Mai oti tiko na nodatou veisevuti, na kena dolavi tiko na ilago ni vanua. Dou mai veiciqomi tiko na noqu gone vakaturaga. Kamunaga na ireguregu vanua. Ena nodra veitalai na veituraga bale ena loma ni nomudrau yasana vakaturaga o Lomaiviti, na kena masi wabale ni vanua, vuvale vanua, era sa dabe ena siga levu ni siga nikua, me ra mai vakaraitakia na nodra mosi tiko koto na veikacivi ni Kalou bula sa mai yaco ena loma ni nodatou vuvale vanua. Kamunaga na ivakaraitaki vuki tuliga ni dua na madra ni ibe lailai sara. Na kena magiti, na kena ilavo e koto i tautuba. A kena ikuri na mataivalu vanua ni nomudrau vanua mai Lomaiviti sa cavu ivuvu mai na vanua. Drau na rai, drau sa titiro na iloilo, drau sa raici kemudrau ena raiyavi ni siga nikua, drau sa raici ena nomudrau vuvale. Sa ravi ni dua e vo mai Lomaiviti. Na kena nanumi e dua na bula yaga. Sa kacivi lesu na Kalou bula, sa coki na nodra icoco ni veiqaravi, era sa lesu i vale. Sa da lokomi, sa da rokovia, sa da doka na nodra lewa na Kalou bula o Jiova. Sa ra lewe ni qaiqai vuki tuliga mai na lewe ni vuli oti ena nodatou koronivuli mai Ovalau, na Levuka Public Secondary School. Na koronivuli era a bau laki tuberi kina na gone vakaturaga na itaukei nei Sogolaca ena dua na gauna dede. Na turaga na itaukei nei Sogolaca, au vakabauti ni ravi ni dua e vulagi vua na nodra itovo ni bula. Na loma ni koronivuli ni veivakarautaki mai Levuka, e vuqa, e 100 na kedra italanoa. Na italanoa ni nodra gauna ni vuli, na veitolo ni sala taucoko sara mai na loma ni taoni o Levuka, era kila vinaka tu na taukei nei Sogolaca. So beka na itukutuku ena rawa ni wasei ni da dabe vakalelevu. So vakaliga na itukutuku sa na yaga me na maroroi. E tukuni kataki tu kina ya na nodra bula na iTaukei Naisogolaca. Na nodra vuli mai na loma ni koronivuli mai na Levuka Public School. Sa tauyavu vakaliga kina ya na nodra bula ni veikauwaitaki, na nodra dau sema, na nodra veiwekani. Raiva laliga na kita maliwa na kawa iTaukei vei ira vakaliga na kawa ni veimatanitu tani era sa mai ologi, sa da mai vuvale vata koto ena noda vanua lomani o Viti. Marau o Lomaiviti ni a bau cau vakalailai ina nodra bula na gone turaga na iTaukei Naisogolaca. Raica lesu na nodra bula loma ni yabaki 2009. Tiko voli vakavuli mai na matanitu levu o Idia, era a bau butu vanua yani na iTaukei Naisogolaca. Na gauna era tawani voli tiko kina ya na itikotiko i Delaniqasiqasi, a ra qaravi tiko na itavi vakaperesitedi ni matanitu lomani o Viti. Sa toso tiko na neimami veimarautaki. Sa cavuti e dua na itokani, dua na noda vasu. Tukuni vaka oqo, au raica vakadua niu vakabautia ni vatuke na nona ivakarau e dua na peresitedi ka turaga bale vakaliga ni noda vanua lomani. Sa itukuni ni nodra bula na iTaukei Naisogolaca. Na nodra gauna ni veiqaravi ena loma ni mataivalu me yaco vei sara na tuvuka ni kena veiliutaki. Na nodra veiqaravi ena loma ni matanitu me yaco vei vakaliga na tuvuka ni veiliutaki na itikotiko na noda taudalana oqo e Naiqasiqasi. Ena vanua era kilai ira ni ra yabe ena loma ni siti levu o Suva, kevaka e dua e ravi ni kilai ira na iTaukei Naisogolaca, era na raica vakadua ni ra vakabautia ni ra turaga, ni ra peresitedi vakacegu, ni ra dau siro, ra e jira sobu mai ra na bula ni veimaliwai, na veivakabulataki. Sa itukuni ni yalomudou na noqu gone vakaturaga mai Kubuna, ena vuku ni veisusu lagilagi, ena vuku ni veituberi dou a mai vakarautaki ena dua na gauna. Iko na turaga na Vunivalu, vinaka beka vakalevu na veisusu. Vinaka beka vakalevu na veimaroroi, na veivakatavulici ena loma ni nomudrau vuvale vanua, vanua ni veivakamenemenei na itikotiko mai Naisogolaca. Na iqaiqai eda sa qai via na gauna nikua, iko dou na noqu gone vakaturaga i Kubuna, sa gadrevi kina na tagane. Sa gadrevi kina na tagane me vaka era sa valu oti kina e dua na ivalu ni vanua, na ivalu ni lotu, na ivalu ni vuvale, na iTaukei Naisogolaca. Era sa qai, sa raica ni baleti ira na veika e sa da mai vakaraitaki tiko na gauna nikua, sa baleti kita na vo ni mate, se cava na ka eda na rawa ni tomitomi mai kina, me rawa ni da sokotaki tiko na waqa vanua ni noda vanua lomani o Viti, me maroroi tiko na kena itikotiko vakaturaga. Ko dou na noqu gone vakaturaga, na kamunaga sa itataunaki vakaliga ni nodatou vanua. Dou yalovinaka noqu gone vakaturaga. Dou nanumia. Dou nanumia. Na nodra sa bale oti na veituraga bale na noda vanua lomani o Viti, era a dau vakarewataki na nodatou drotini ni vanua o Kubuna, kei na maroroi na itikotiko mai Bau. Dave na kena dra, tura na kena buno. Iko dou na gone vakaturaga, dou veiwalitaki tu beka me nanumi o Viti, me nanumi o Bau. Siga levu ni siga nikua au sa vakamamasu, sa vakamamasu Lomaiviti. Dou yalovinaka, dou nanu levatia na nodatou itikotiko vakaturaga, dou nanumi Viti. Dou nanumi na kena kawa tamata. O ira era muri mai, e vei na vanua sa da cavuikalawa kina, e dua na sala era sa mai dusivakia na gone turaga na iTaukei Naisogolaca. Iko dou na gone vakaturaga, dou yalovinaka. Keimamu dagavi tiko yani na itikotiko vakaturaga. Keimamu namaki tiko na lewa matau, na lewa savasava. Dou maroroya, dou nanumia me na vakaliuci tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito, kei na sokotaki voli na waqa ni lotu ena noda vanua lomani o Viti. Dau mosi vei kita ni dau yaco na veikacivi ni Kalou bula na kita maliwa. Cava na vuna e vakatara kina na Turaga me yadi tani e dua na bula yaga eda saravia, eda qorovia, eda marautaki na nodra gauna ni veiqaravi? Ia ni sa kaci na Kalou bula, o koya sa nona na lewa, tukuna toka na qase o Jiova. Sa solia ko Jiova, sa dia tani vakaliga ko Jiova me vakavinavinakataki liga na yaca i Jiova. Balabalavu na vosa ni kamunaga se na vosa soti ni cava au mai kaya. Kamunaga na ireguregu vanua ni vanua o Lomaiviti. A ivakaraitaki ni dua na madra ni me na kena iyau, na kena magiti e lailai. Au sa vaqara yani itikotiko vakaturaga. Kubuna vei ira beka na kena itaukei na gone turaga na Tui Kaba na Vunivalu, na kena iliu na kena imuri, a sosoraki tu beka ni kicolo ka tu. Ciqomi saka tiko na kamunaga vakaturaga. Kamunaga saka na ireguregu. E ciqomi saka tiko na doka. Mataka saka edaidai, ni qai lako saka mai sa toto na wainimata. Kidakida na nave, ni sa mai dabe, sa tawa na vale. Vinaka saka vakalevu na veivakadeitaki. Vinaka saka vakalevu na vosa ni veivakasalataki. Vinaka saka vakalevu na vosa vakadodonu. Dulaka saka na kamunaga i lagi. Sobu saka mai na veivakalougatataki. Kalougata saka na nodatou veiqaravi ena siga edaidai kei na vo ni siga sa tu. Qaqa saka tiko na matau ni dau Kubuna. Da veiveiraici tiko, tubu saka tiko mada na lotu. Kacivi saka tu na kamunaga vakaturaga. Kamunaga na reguregu vakaturaga. Kamunaga na wainimata, wainimata vakaturaga. Kamunaga vinaka. Kamunaga ni loloma, kamunaga ni veiwekani. Kamunaga sa cabe vakaturaga saka tiko mai ena loma saka ni yasana o Lomaiviti. Dou sa basika saka tiko mai wai. Dou yaco saka tiko mai daidai. Ka sa da mai veisotaraki saka tiko ena nodra itikotiko na turaga na peresitedi. Sa cabe vakaturaga saka tiko mai ka ra sa dabe saka tiko na turaga na Tui Wailevu. Kena veibure 12 vakaturaga kei na kena sasavu. Dou sa yaco saka tiko mai ena mataka edaidai. Sa ka levu na vakavinavinaka. Kamunaga, kena vosa, kena vakanananu, kena yalo sa savasava. Salavata mai na kena iyau, kena magiti. Au sa lave i Kubuna. E vale levu i Kubuna vua na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. Era sa dabe tiko na turaga na wekadra, na turaga na Roko Tui Bau. Sa lave tale ga ena lotu, na ilesilesi ni Bose ko Viti. Turaga na italatala qase ni wasewase Bau, na nodra vanua i lotu, vua na gone turaga na Tui Lotu. Sa cabe vei ira na veimasi ni vanua sa na Tailevu. Era sa dabe ka ra sa veisemati saka tiko ka ra dau tutaka, ka ra dau boletaka, ka ra dau rogoca na domodra na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Ka ra sega ni dau biuta vakadredre na itikotiko vakaturaga i Kubuna. Ka ra sa veisemati tale ga kina na veivalenivolavola ni yasana Tailevu kei na kena tabacakacaka iTaukei. Vinaka vakalevu na yalo savasava. Vinaka vakalevu na yalo ni veiwekani tou basika saka tiko mai daidai. Na nanuma sara na vosa na dau ni volavola. Joni, na kena wase 4. Ena nodrau veivosaki na turaga na iVakabula kei na marama mai Samaria ena drano. Ni a via gunu na turaga na iVakabula, a kaya vua na marama mai Samaria, au sa via gunu. Sa qai tukuna na marama mai Samaria, sa dredre vei au meu solia vei iko, se meu takica na wai mo gunu kina. Matai, o iko Jiu, au Samaria. Kena ikarua, kedaru sega ni veiwekani. A sa qai kaya ko Jisu vua na yalewa mai Samaria, yalewa, na wai o na gunuva, o na via gunuva tiko ga. Ia na wai au na solia vei iko, o na sega vakadua ni karamaca. Dou sa yaco mai wai, kemudou na turaga, ni dou lako tiko mai wai. Sa vakaraitaki vei au Ni dou sa kauta mai na veiwekani, na vaka ga me nodrau sa veiwekani na Gone Turaga o Jisu Karisito kei na yalewa mai Samaria. Ena vuku saka ga ni wai ka rau sa mai veiwekani kina na vanua saka ya. Daidai tale ga e vakaraitaki vei au nomudou basika mai na veiwekani e sega ni vou, sa makawa. Na veiwekani ga e veisemati kina na Tamada Vakalomalagi. Na turaga da mai talaca tu oqo sa kaciva na bula na Kalou. Sa gunu vou tiko o koya na wai. Na wai ga a solia o Jisu vua na lewe ni Samaria. Sa rawata kina o koya na bula. Kedatou na veiwekani oqo, me datou gunuva ga na wai vata ga oya, me rawa ni tou rawata kina na bula. Dou bula vinaka na noqu gone turaga. Ni bula vinaka na marama. Vinaka vakalevu na vuku ni yalo savasava dou basika tiko mai na dra ni veiwekani. Eratou sa marau saka tiko na nomuni wekamuni na tikotiko vakaturaga e Kubuna. Sa lave na kena vosa, kena vakanananu, kena yalo savasava. Lomalagi na Kalou bula sa tabogo me sobu saka mai na kena vakalougatataki. Dou kalougata saka tiko na gone turaga. Kalougata saka tiko na veiyatu yanuyanu na nomudrau yatu Lomaiviti. Kalougata saka tiko na wekamuni, bura bula balavu na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. Era kalougata saka tiko na turaga na wekana na turaga na Roko Tui Bau. Era kalougata saka tiko na veimasi ni vanua era dabe saka tu qo e dakuqu. Era kalougata saka tiko na vanua saka i Lalagavesi, ka ra da mai veiqaravi saka tiko kina na nodra itikotiko na turaga na Tui Cakau. Noda vata saka tiko na lagilagi ni Kalou, tubu saka tiko na lotu meda bula mana. Ei dina, ei do, a do. Wa, a. Wa, a do. Do. Na saka. Tama. Wa, oi, oi, oi. Sa vakaturaga saka ki na yasana vakaturaga saka Lomaiviti. Veiwekani, sema saka tiko vakadra, sema saka tiko vakavanua. Sa tiko saka na vakalesilesi ni valenivolavola ni yasana. Sa tavi saka tiko turaga na Roko Tui Lomaiviti. Mataka edaidai, ratou veitalai saka tiko mai na gone turaga bale Vunivalu Tui Kaba. Tavi saka tiko turaga mai Valevou. Tavi saka tiko na wekadra na gone turaga na Roko Tui Bau. Me mai tuberi saka e dua saka na kamunaga lailai. Na kamunaga saka sa ivono saka vakaturaga. Sa ivono saka ni iyau. Sa ivono saka ni yalo. Me ra veireguci saka kei na vosa me vakamenemenei saka kina na turaga mai Naisogolaca. Ka levu na vakavinavinaka. Rairai saka tiko na turaga. Rai saka tiko na vanua Kubuna, na vanua saka Burebasaga, na vanua saka Tovata. Rai saka tiko o Viti. Ni vakasaqa na kena irairai na mataka edaidai. Ka levu na vakavinavinaka kemudou na turaga. Ni dou taura saka na gauna mo dou vota saka na nomudou iyau. Mo dou vota saka na nomudou magiti. Mo dou vota saka na nomudou gauna. Mo dou cabe saka mai na itikotiko vakaturaga e Kubuna. Ni solega saka tiko na oloolo ni rarawa ena itikotiko vakaturaga e Naisogolaca. Lailai saka tiko na kamunaga vakaturaga, na ivono saka vakaturaga. Sa vakacaberi saka tiko na itikotiko vakaturaga. Masi ni vanua saka, vanua vakaturaga, Lomaiviti, kei na kena imuri, a Soso Ratu. Na vuku ni vanua o Lomaiviti. Kamunaga ni vanua, kamunaga ni veiwekani, kamunaga ni dra. Kalougata tiko na turaga na Vunivalu. Kalougata tiko na noda vanua o Kubuna. Sobu tiko na veivakalougatataki, na vakacegu ena loma ni vuvale mai na iSogolaca. Soko tiko na noda dra ni veiwekani. Dei tiko na noda vanua, noda veiwekani me qai tawasea tiko na mate. Mana. Mai Luvoti au sereki tiko na wa ni kamunaga ena ligadra na taukei na yavutu, na gone turaga na Tui Wailevu, na ivuvu ni vanua o Lovoni. Ena vuku ni vanua, loma ni yasana vakaturaga o Lomaiviti, ratou sa dabe na kena masiwa bale ni vanua. Ratou dau veimaroroi, ratou dau veiuasiviti na veivakarokorokotaki, ratou dau veivakatavulici. Kamunaga kei na kena yaqona vakaturaga, kena inaki savasava, sa cabe vakaturaga tu mai na noqu valelevu i Kubuna. Ira beka na gone turaga na Tui Kaba, turaga na Vunivalu. Kei na kena vuvale vanua, eda sa mai cokotioti tiko ena vica na siga sa dromu, ena vuku tiko liga ni nona veikacivi na noda Kalou bula. Kamunaga vakatokai koto na ivakavinavinaka ni dua na itavi, iko dua noqu gone vakaturaga, e dodonu liga me qaravia o Lomaiviti. Dau mai vakaraitaki tiko na veiwekani sa ravi ni ka vou. E dua na ka e sa davo dede koto, era sema matua tu o ira na noda matua era sa liu yani. Ia kina ena veitataunaki ena savulaci ni siga nikua, ia ni rawa mo dou lave vuke e dua na vatu ni vanua vaitamera. Kena iorooro na yaqona, na vu ni yaqona levu na isevusevu. Me vakavinavinakataki kina na itavi dodonu liga me qaravi, sa ka levu na vakavinavinaka. Vinaka, vinaka beka vakalevu iko na gone turaga na Roko Tibau, na veivakaturagataki. Vuvale i Kubuna kei na veimasiwa bale ni vanua era sa dabe. Sa dua na ivunau levu. Sa toso na gauna sa da veiraiyaki, sa da raicia. Sa sarasara o vuravura ena siga levu ni siga nikua. Dua na ka eda sa vinakatakia, me da vavulici ira na isausau vou ni noda vanua me ra maroroya na itovo ni veivakaturagataki. Sa vakavinavinaka na vanua o Lomaiviti, siga levu ni siga nikua, ni rawa ni dau lave na kena kamunaga. Dina liga ni neitou itavi me dusimaki tiko vei ira na isausau vou, o ira na luve i Viti ena veigauna muri mai. Sa i koya ke na itovo kei na ivalavala e dodonu me ra maroroya. Kevaka eda sa liu yani o keda na tamata eda bula donu ena gauna nikua, na noda veivakaturagataki, na kena sauvaki ni tikotiko vakaturaga, kei na kena maroroi na noda itovo na kawa iTaukei me na dei vakavatu. Nomudou kamunaga noqu gone vakaturaga, au sa vaqara i lagi me sobu na kena veivakalougatataki. Kalougata tiko na itikotiko i Kubuna. Ra vuli vinaka na isausau vou ni vanua o Viti me ra cavu isausau na veigauna mai muri. Tubu na lotu, qai vauci keitou tauvata na wa ni kamunaga. Mana! Ei, dina, amdo, do, amdo, do. Ia sa tama beka yani na kamunaga beka levu, na kena sevusevu levu. Yalo vakaturaga beka levu, ka oti beka. Sa turaga saka tiko ena loma saka ni yasana vakaturaga o Lomaiviti. Sa dabe saka tiko na itikotiko vakaturaga na gone turaga na Tui Wailevu ena mataka vinaka edaidai kei na yatu ni nomuni vanua vakaturaga. Tekiduru saka meu sa vakasavuya saka na itukutuku vakaturaga mai Kubuna vei ira saka na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba ena vuku saka ni ogaoga. Soqoni veitalaci vua na gone turaga na taukei nei Sogalaca. Dou saka na turaga mataqali. Na veimama saka ni 6 na siga ni mataka sa na biu saka mai kina na yagodra mai valenibula na mataka lailai. Na gole saka mai na yagodra, mai davo saka na delana saka qo ni qaseqase na loma ni nodra itikotiko na gone turaga na peresitedi ena siga saka ni mataka. Na mataka lailai ni Vakaraubuka na biubiu saka kina na yagodra. Gole sobu saka yani ki na rara levu na Albert Park me lai qaravi saka kina na lotu ni veitalaci, na lotu ni vei ira saka na gone turaga na taukei nei Sogalaca. Oti saka na lotu ena vakayacori saka dua na ivakasigalevu i rara. Solia saka kina na galala na noda veitosoyaki yani. Nanumi saka tiko me 12 donu na kaloko sa tiko na yagodra ena yanuyanu turaga mai Bau me ra lai davo rua na aua saka ena vata ni tawake. Na davo saka i kea ni ratou vakarau saka tiko na noda mataivalu, davo rua na aua saka tiko ni bera ni qai lai vakotori na yagodra ena Sautabu me vaka na veivakadeitaki era sa vakadeitaka saka tiko na itikotiko vakaturaga mai Kubuna. Vakacavari saka mai na veibulu ena Sautabu, da na suka saka mai na ulunivuaka me mai vakacavari na cakacaka taucoko vakavanua. Matata saka kina ka vakayagataki vata na kena vakasigalevu. Au sa mai vakamuria saka na itukutuku mai Kubuna. A isavu saka ni rogo rigo. Tutu saka ni vanua, tutu saka ni veiwekani, na itukutuku saka ni bula, tukutuku saka ni nodatou vo ni tuvatuva sa tiko. Sa cabe saka na itukutuku na ki na dela ni vanua saka vakaturaga. Ena lako saka ni wekamudou mai wai. Tou cabe saka tiko mai na yakavi nikua. Ra cabe saka tiko na masu ni vanua, na gone turaga Tui Wailevu. Ra cabe tiko na veimasi bale. Au sa mai tokona saka tiko. Sa duavata tiko kei kemudou na wainimata vakaturaga baleta kei na maroroi na vo ni tuvatuva. Na itaukei ni Sogalaca. Ka lako saka tiko na vo ni tuvatuva. Soli saka tu na kena draki. A noda liuliu tu mada ga Karisito Matabula. Mana. Ei, dina. Na vakalevu. Sa noqu gone turaga, sa kerekere me sa vakacavara sa dara ni veitavi, sa ni qaravi ni siga nikua. Dou tawa mada. Oi, oi. Vakaturaga saka tiko e na vanua. Kubuna vei ira saka na gone turaga na Vunivalu, na Tui Kaba. Vakaturaga saka tale tu ga ki na loma ni lotu na ilesilesi ni Bose o Viti, na loma ni wasewase vakaturaga o Bau. Ra dabe saka na gone turaga na nodra vanua, Lutu vei ira saka na gone turaga na Tui Lutu. Sa dabe saka tale ga na vuvale vanua i Naicomocomo vei ira saka na gone turaga na Roko Tui Bau. Kei na kena veimatabure tabu sa cokodua saka tiko na noda vale, na loma ni vale delai ena delana saka ni qasiqasi. Ni siga vinaka nikua. Dou sa rai saka tiko na noqu gone turaga. Sa matata vei kemudou na nodatou veisivosivuti. Sa ratou vosa oti na gone turaga na loma ni yasana vakaturaga Lomaiviti. Era cabe vata saka tiko mai na loma ni valenivolavola ni yasana. Ka ra cabe vata saka tale tu ga mai na itokani vuli oti ena Levuka Public School. Ka ra vuli vata saka kei na gone turaga sa mai davo galu tiko na siga vinaka nikua, na itaukei ni Sogalaca. E dua saka na kamunaga au sa vakaliliga e matamudou na turaga ni ratou sa veitalai mai na noqu gone turaga. Baleta ni sa matata saka tiko vei kemuni na ilakolako e gole mai wai. Edatou na mai lako mai ni keitou sa cabe mai, me datou na mai oga vata, na mai qarava vata na itavi. Ia sa matata oti saka tu na nona vosa na vuku ni na dau vagauna na ka kece ga. Ena loma ni rugurugu a tu ni vanua ena dua na siga ena cila na kena matanisiga. Ia ni sa dau cila na matanisiga, kemudou kila vinaka saka na wekemudou mai wai. Era dau waraka saka me bota na ra. Ni sa dau bota ga na ra, na kai wai era sa sega ni dau wawa. Era sa dau saga me mua yani na sila. Era dau nanuma me sokoti yani na wasawasa, baleta ni se koya ga ena gauna sa lesia na Kalou mai cake, ka sa kilai tale ga mai bulu ni rawa ni sokoti kina na kena wasawasa. Na kamunaga sa vakaliliga e matamudou na turaga sa itatau saka vakaturaga. Na vuna e tatau saka kina na vanua vakaturaga, loma ni yasana vakaturaga Lomaiviti, ni dau raica saka tiko era dabe saka tiko na masi ni vanua. Sa vakacavu saka tiko, vakacavutaki saka tiko na gone turaga na Tui Wailevu. Era dabe tiko na kena masi ni vanua, oqo saka era irewarewa saka ni nomudou tawake na loma ni vanua saka Lomaiviti. E vakadinadinataki saka tiko ena veigauna sa oti, a cabe tale ga na kena lotu ka muri kina na sala oqo. Sa ra vakaio saka na turaga na Vunivalu, ra qai kaya, a imatai ni vanua me lako kina na itukutuku me ra sa lotu tale ga na noqu vanua e Lomaiviti. Dou vosota saka. Kevaka sa mani vakasauri ni dou sa raica ni sa bota na ra, sa lala saka na nodra idabedabe na masi ni vanua ni sa mai cina oti na kena matanisiga. A itatau saka oqo, kerea mo dou na qai bau ciqoma. Dou vosa vinakataka. Dou qai bau sereka saka tale ga na kena mua me rawa ni bau tauma mada na ilakolako me sokoti na kena wasawasa ka soko ena sokosoko maravu. Me rawa ni kele vakavinaka na waqa ena kena toba. A vosoti tale ga ni cava au mai kaya. Au sa talai saka tu ga mai meu sa iyaba saka tu ga ni kamunaga. A itatau saka vakaturaga. A itatau ni lakolako saka mai vakaturaga. E cabe vakaturaga saka tu mai na loma ni vanua vakaturaga, loma ni yasana vakaturaga Lomaiviti. Ena kena valenivolavola ni yasana kei na kena veitokani vata tale ga kina na vuli oti na Levuka Public School. Kau sa vakacacabe saka tu kina na vanua ena Kubuna vei ira saka na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Ena loma ni lotu saka, na loma ni wasewase vakaturaga o Bau, nodra itikotiko saka na italatala qase. I Lutu vei ira saka na gone turaga na Tui Lutu. Kei na kena veivanua sa au sa vakacavuta saka kina kei kena imuri e sosoraki saka tiko ni cake. Atu. Na kamunaga, kamunaga na vata ni vanua, na uluniyau ni noda na iTaukei. Kamunaga e vakaraitaki tiko ni tatau. Vinaka vakalevu na veinanumi, vinaka vakalevu na veivakamenemenei, vinaka vakalevu na veivakaturagataki. Sa rogo na domomudou ena mataka nikua, ni dou tadu tiko mai meda mai duavata tiko na lolosi. Na lolo ni rarawa sa bika tiko na bika i Kubuna tiko. Tulaki tiko ga i lagi me soli tiko mai na kena veivakalougatataki. A duavata tiko mada na keda iwau. A tubu, a tubu mada na gaunisala e bulubulu. Ni saka na gone turaga na Tui Wailevu ena vuku saka ni nodatou vanua e sa na vakaturaga Lomaiviti. Era sa ciqoma na gone turaga na Roko Tui Bau na itatau ni vuvale. Era sa ciqoma ena vuku ni tikotiko vakaturaga mai vei ira na gone turaga bale na Vunivalu Tui Kaba. Era sa cavuta e vica na malanivosa. Sa voqa edaidai ena qai tukuna na kena veimataka kei na kena veivula. Au sa tekiduru ena vakarokoroko na veidokai meu kaciva me maroroya na ivalavala vakaturaga e saravi ena mataka oqo. A laveti i lomalagi me vakalougatataka na Kalou. A kalougata saka tiko vua na yasana vakaturaga Lomaiviti. Kalougata saka tiko na kena veimasini vanua a cabe rawa mai ena mataka edaidai. Sa bau kalougata tale ga na wekamuni Kubuna. Manuinui ni na gole ena vakacegu na gone nei Sogalaca. Tou tiko ena vakacegu na gone. Tou tu vakarau me ratou vakaio, me ratou tomana na itavi e kacivi kina na vuvale me baleta na vanua na lotu, me baleta tale ga na kena veiwekani. Sosoko na dra ni veiwekani vakaturaga, cecere na kena itikotiko mana. Ei, dina. Ei, do, am, do. Va, a. Va, am, do, do. Vinaka saka. A dou tama na nodatou turaga. Oi, oi, oi. Vakaturaga saka tiko ena vanua. Loma ni yasana vakaturaga o Lomaiviti. Loma ni tikotiko vakaturaga ena yavutu. Rai tikotiko na gone turaga na Tui Wailevu. Tu tiko na masiwa bale ni nodatou vanua e Lomaiviti. Suca vabaleta saka tiko na itikotiko vakaturaga ena kena lotu. Mataka talei na mataka edai. A taucoko saka na loma ni vale. Dou sa mai tatau, dou vakamacalataka na bota i ra. E se qai vakarewa na tawake. Me vakacavari vakavinaka na nodatou soqo mai Ulunivuaka. A dau daga vakayawa tiko yani nomudou itikotiko vakaturaga mai Kubuna me rai ki wai. A dua na gauna balavu. Edaidai ni dou basika i vale, sa lutu e dua na vakacegu. E tikotiko vakaturaga mai na loga. Ra tiko na wekadra na gone turaga na Roko Tui Bau, ira na masu ni vanua. Sa dua na ka na marau. Kila na itaukei ni qaseqase e liuliu ni matanitu, na wekadatou mai Lalagavesi. Era vakarorogo, era vakarai tale tu ga mai ena veiqaravi oqo. Era marau ni dou sa cabe na neitou vuvale. Vinaka vakalevu. Kamunaga lailai oqo, kemudou ivakatale vakaturaga. Sa kerekere tiko na itikotiko vakaturaga mai Kubuna. Sa tu vakayacora ga na kena ivakarau. Ena qai lai ura, e uru sobu na sila ni waqa oqo, ni vuvale oqo, ena siga Vakaraubuka. Dou tiko na vuli oti mai Levuka. A tiko na masi tabu ni notu vanua mai wai. Vakanuinui tiko na itikotiko vakaturaga ni na vakatalei, dou na warai ni reva. Dou tiko me taucoko na nodatou tiko. Vakararai, vakarorogo tu o Viti e vuravura, se vavei na itovo ena ivalavala. Nodatou sota vakavuvale. Tataunaki ni tikotiko vakaturaga. Rai donu saka tiko na itukutuku ni vakatale vakaturaga. Noqu loma ni yasana vakaturaga o Lomaiviti. Tikotiko vakaturaga mai na yavutu, na gone turaga na Tui Wailevu. Ira saka na masi tabu ni nodatou vanua, na kena lotu, ira na vuli oti, na kena imuri levu a soso Ratu. Au ciqoma tiko na kamunaga kei na kena itukutuku kece sara, kena ivakamacala. Dei tiko na nodatou veiwekani vakavanua, vakadra, vakalotu. Ra gole tiko na gone turaga ena ivakacegu ni Turaga na noda iVakabula, ka dei tiko na noda vakabauti Jisu Karisito ena veigauna kece sara. Mana. Ei, dina. Sa luvu saka tiko na wai ni kamunaga ena ligadra saka na gone turaga na Tui Nairai. Ena vukudra saka na loma ni yasana vakaturaga o Lomaiviti. Sa dabe saka na vanua yavutu vei ira saka na gone turaga na Tui Wailevu. Kamunaga sa kamunaga saka ni veiwekani. Kamunaga sa cauraki vata kei na kena itukutuku kei na kena yalo. Sa tukunikataki saka kina na yalomudou na noqu gone turaga. Ena gagadre ni lomamudou, dou vinakata me datou na qai vakaraica, datou na vakacavara vakavinaka na soqo ni siga vinaka edaidai. Vinaka saka vakalevu na yalo ni veivakaturagataki. Ni dau sereki na vosa oqo na veivakaturagataki, oqo dua na itovo e laurai ga vei ira na turaga. Keimami sa dau tu na kena tamata me keimami vulica, me rawa ni dua na kena ivakarau me keimami na dau qarava tu ka vakaraitaka tu kina ni rawa tale ga ni vakarewa na tawaki ki Kubuna na veivanua keimami na dau basika kina. Ia ni sa mai vakatalai saka na siga vinaka edaidai, ka sa soli vata saka na kena gauna. Dou sa nanuma mo dou vosa vakalougatataka mo dou kaya me soli vata kei na kena draki. Sa ciqomi saka na yalo vinaka, na yalo doka kei na yalo rokova. Na kamunaga dou sa vakacacavu saka tu kina, cabe saka tiko mai na vanua mai Kubuna vei ira saka na turaga na Vunivalu Tui Kaba. Cabe vakaturaga saka tiko mai na loma ni lotu, loma ni wasewase vakaturaga o Bau. Mai Lutu vei na nodra itikotiko saka na gone turaga na Tui Lutu. Sa dabe saka tale ga na vuvale na icobocobo vei ira saka na gone turaga na Roko Tui Bau. Dabe tale ga na kena veimatabure tabu. Ka sa vakacacavusakitaki tiko na loma ni yasana vakaturaga o Lomaiviti. Dabe saka na gone turaga na Tui Wailevu. Dabe saka tale ga na valenivolavola ni yasana. Ra dabe na kena itokani vakavuli ra cabe tiko mai na loma ni koronivuli na Levuka Public School. Ka sa vaqarai saka tale ga ki lagi. Vei koya sa tabogo, ia sa sega ni mataboko me sega ni raica. Sa sega ni didivara me sega ni rogoca. Na lomamudou kei na yalomudou dou sa cauraka vata kina na kamunaga na ivakatale vakaturaga. Me sobu tu na nona loloma kei na nona veivakalougatataki. Me lutu taumada na nona vakacegu na loma ni matavuvale vakaturaga. Me vakacegu tiko na mataveiwekani. Me soli tiko na noda na draki. Me maroroi kina vakavinaka na yagodra na gone turaga na itaukei ni Sogolaca. Me sosoko tiko na noda dra ni veiwekani. Tubu tiko na lotu ena keda maliwa ka noda iliuliu tawamudu tiko mada na Karisito. Mana. E dina, e do, a do. A, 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 a do, do, a do, do. Vosa vakalevu.